Navê min Berfîn Çem e. Sala 2001 hatime dinya. Navê min ê malê Arjîn e. Arjîn Mihemed Mihemed Elî ye. Navê bav Mihemed e, navê dayikê Ferîdê ye. 2020 dewê 2022 tevlê bû. Bi refê azadiyê. Sebeba tevlêbûna min wisa dema şerê Efrînê wisa şerê serê Kanê Girê Spî pir bandorî ser min kir. Dema wisa min dît zarok wisa şehîd dikevine gel wisa koçber dibe pir bandoriyeke pir ser min kir. Ji ber wisa ez tevlî bûm. Çûme serê serê wan çiyan, serê çiyan jûr bariya. Çûme serê serê wan çiyan, serê çiyan jûr bariya. Bîna govendê pîrî ciwan, serê govendê partîzar. Bîna govendê pîrî ciwan, Serê govendê partîzan. Me qîrîn da erd û ezman, ya Kurdistan yan jî nema. Me qîrîn da erd û ezman, ya Kurdistan yan jî nema. Gerîla me ez evîndar im, Miryam dûr ez birîndar im. Min dest avî çek û bombê, Rabe birînam derman ke. اسم الحركي باران الاسم المدني طه علي الحسين اسم الام صباح محل تاريخ الوادة الحسكة الفاس انتسبت من اجل حماية الوطن. Navê min Diyar Efrîn e. Navê mal Idrîs Mihemed Erneb. Navê bavkê min Mihemed Elî Erneb. Navê dêkê min Leyla Erneb ji gundê Hec Xelîl nahiya Efrîn. Dîroka te dayikbûnê 2004 daw pênc di du. Dîroka tevlîbûnê 2021 mê daw yekê. Ji bo ax û welatê xwe tevê bîme, ji bo Efrînê, ji bo şeref û namîsa xwe, ji bo welatê xwe biparêzin, ji bo çar parçê Kurdistanê. Soz dim Serok Apo, soz dim şehîda, Soz dim hevalê zîndana da, soz dim hevalê hazir û nehazir, soz dim hevalê ser çiya, soz dim YPK û YPJ, soz dim, soz dim, soz dim. Sax be! اسم الحركي قورشين اسم الثلاثي لؤي إبراهيم الشيخ اسم الأب إبراهيم اسم الأم خاتون تاريخ انضمامي إلى القوات قصد 2017 في مدينة الطبقة آه بعدها آه خضعت إلى حملة دير الزور مشان الإرهاب وأكثر آه خدمتي قضيتها في الطبقة وسبب انضمامي على كوماندوس مشان تحرير الأرض والعرض هذا السبب. الاسم الحركي شرفان طبغة، اسم الثلاثي ساري عبد الحمد، محل تاريخ الولادة 2001 مسكنة، اسم الأم فريدة، اسم الأب عبد، انضميت إلى قصد بال 2019، انضميت بال 2023 لصفوف الكوادر دفاع عن الوطن، سبب تأثير بالدروس حقيقة القيادة.